Yuav vam koj tuaj nrog txiv nraug Teej Sis Vau mus qhau caug li lias rau kuv niam kuv txiv tom ub tej qab mus plaj xab. Tus noob xais no koj kuj hais tias kom kuv qhia cov lus thov dag thov zog thaum uas yus hais txog tus tub phij laj ne, yus yuav hais li cas na yom, cov lus thov dag thov zog tus tub phij laj hais li cas no ces hnub no kuv los qhia txog cov lus uas yus thov tus tub phij laj ntawd na. Thaum cov lus yus hais txog tus tub phij laj ne, yus ho yuav hais li cas? Ces hais li no na. Lus sam mas tham li no rau koj tub phij laj nawb mog. Yeeb vim xyoo no zoo niaj los zoo xyoo, peb tus tij laug no nws tu tau tub los hlob tiav cev, tub thiaj ua ncauj li nrus tias yuav mus muab sev. Yog li ntawd peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij tau los tias tub tau nyab tsis pom qab thov dag muab zog nawb, es thiaj li vam khov koj los tias tub phij laj nawb. Paub li ntsoov tias koj tub phij laj los koj lub caij maj caij rawm rau koj lub mus luaj qoob los, kuv niam kuv txiv peb haj yam caij maj caij rawm rau peb lub mus rooj tshoob. Paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij rawm rau koj lub mus luag nrog los, kuv niam kuv txiv peb haj yam caij maj caij rawm rau peb lub mus rooj kos nawb. Peb thiaj tuaj thov lawm koj lub dag coj lub zog txog. Koj tub phij laj lauj, zaum no peb yuav vam koj tuaj nrog peb tus tub mus pom neej pom tsav, pom niam pom txiv tom ub. Yuav vam koj tuaj nrog txiv nraug Teej Sis Vau mus qhau caug li lias rau kuv niam kuv txiv tom ub tej qab mus plaj xab. Kuv niam kuv txiv tom ub thiaj li zoo foom li ntsees nws ntxhiav nkauj mog li mis los ciaj tag lawm. Kuv niam kuv txiv tom no niaj txhiab miv txhis nyab. Vam koj tuaj nrog los tias txiv nraug Teej Sis Vau mus qhau caug li lias rau kuv niam kuv txiv tom ub tej qab mus plaj tsev. Kuv niam kuv txiv tom ub thiaj zoo foom li ntsees nws ntxhiav nkauj mog li mis los ciaj tag lawm. Kuv niam kuv txiv nraug vauv tom no niaj txhiab miv txhis sev. Yog li ntawd, yuav kom tsim nyog thiab yog tiag, luag tias peb cov ua kwv ua tij ua niam ua txiv txawj ua lub neej txawj fij seeb los tshav yim ces twb yuav npaj kom tau tus zoo ntxuag rau koj khawv, hliv kom tau ib khob me zoo cawv rau koj tsaws nawb. Peb muaj tsim nyog tus zoo ntxuag rau koj khawv, hliv tsis tau ib khob me zoo cawv rau koj tsaws los thov koj tub phij laj ho ua lub siab ntuj ntev mus pab peb los tias kom tau tub tau nyab rov los txog vaj txog tsev es koj tus txiaj ntshav ces cia yuav nqa, txiaj ntsim ces cia yuav ris nawb. Es thov koj nawb. Ces pe kiag ob pem xwb no na. Cov lus uas thov dag thov zog tus tub phij laj ces hais li no xwb os. Nej los mus caum kuv tus no YouTube no na, kuv yuav los ua tso rau hauv YouTube no, mas kuv yuav los ua tso rau hauv no no mas feem ntau kuv yuav tsis los tham li no na. Kuv yuav ua cov lab qhos kiag rau kom nej nkag siab na. Cov lab qhos ntawd kuv yuav ua lab qhos xam di na kom nej nkag siab. Kuv yuav ua tias tus phij laj tus niam txais ntsuab pib thaum tus txiv tuam mej koob ob tug niam txiv lav tshoob los ko tuaj mus thoob plaws tag nrho na. Ces yog nej mus mloog tag kuv cov clip ntawd no ces kuv ntseeg tau tias nej nkag siab xwb xwb li na. Es nej leej twg tias tseem tsis tau mus caum kuv los sis tsis tau mus tiv tam kuv no los ho mus tiv tam na, tshwj xeeb yog cov nyiam kawm na. Kuv tus YouTube nej nug nug hais tias yog tus npe hu li cas no na yom, ces nej nkag mus rau ntawm kuv tus TikTok no na yom, ces nws muaj ib lub hub YouTube no ces nej taum nkag mus rau hauv ces pom xwb na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, cov uas ho nyiam nyiam raws kuv thiab caum caum kuv thiab na. Es qhov twg tsis nkag siab thiab tsis paub no los ho nug tuaj na, es yam kuv paub kuv yuav qhia rau peb txhua leej txhua tus na. Nej cov ho nyiam kawm tiag tiag thiab no los kuj ho yuav phau ntawv no coj mus kawm. Phau ntawv no nws muaj txoj kev ua tsaug txhua yam rau hauv, ho muaj cov lus luag tias tsa mej koob sawv kev thiab lus tiam mej koob tsis hais tog tub tog ntxhais los mus rau ib siab ob qig kev txij ncig xiam tshwj, ua tsaug kab ploj kev tuag ntawd los mus rau cov lus lwm lwm yam txog kev ua tsaug ntawd na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.